isono sokulibala. Sono sokulibala. Umuntu uyalibala, alibale nebele ebelimncamisa. Uyalibala umuntu. Yaye isono sokulibala siyingozi. Uthi uYosefu xa ephuma entolongweni athi kulo mfo xa ephuma entolongweni athi xa uthe walungelwa, xa izinto zakho zithe zahamba kakuhle uzumkhumbulo. Nanso ke into eyingozi kuthi ukwenzelwa zizinto kakuhle, bakhe zahamba kakuhle izinto ulibala uba izono bezike zahamba kakuhle. Abantu esasikhula nabo abahanjelwa zizinto kakuhle kunzima nokuyisa endaweni yokunika isandla unqwala zintloko ngoba izinto zihambela kakuhle, kanti zihamba kakuhle izinto ziphinde zingahambi kakuhle. Sologama zihamba kakuhle ulisandla zihamba kakuhle ngoba iyazimini zingahambi kakuhle. Ngoko ke wayibamba